بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause> ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم ركيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان اسلق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله إخواني وأخواتي في الله رحمني رحمكم الله <applause> بعد yang يا ini Alhamdulillah dengan izin dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kembali kita akan melanjutkan pembahasan dari kitab tentang hak-hak yang ada dalam Islam yakni Tafsiratul Anam bil Huquqi fil Islam di mana pada kesempatan yang mulia ini kita memasuki pelajaran yang ketujuh hak yang ketujuh yakni tentang hakul aba' alal al abna' Hak orang tua kita, hak orang tua yang harus dipenuhi oleh anak-anaknya. Ini pelajaran atau hak ini sangat penting sekali, apalagi di zaman sekarang. Di zaman dimana banyak anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, banyak orang tua yang menangis akan tingkah laku dari anak-anaknya, banyak orang tua yang mengeluhkan kekasaran dan ukuk dari anak-anaknya. Oleh karena itu ikhwani wa akhwati fillah, kita harus mengetahui bahwa hak orang tua kita sangatlah besar sekali. <tuh> Insyaallah taala dengan kita memperhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan disebutkan di majlis ini kita akan tahu begitu besar hak orang tua kita. Jangan sampai kita menyesal. Karena banyak orang yang menyesal ketika orang tuanya sudah meninggal. Ya. Eh? Seperti kita tahu para ulama kita mereka walaupun bakti mereka kepada orang tua ini sangatlah besar tetapi ketika orang tua meninggal mereka menangis. Menangis seperti Al Haris Al Aqli Al Aqli ketika dia memperhatikan jenazah ibunya dia menangis. Ketika ditanya "Tabki, kenapa Anda menangis?" Dia berkata, "Walima abki?" Kenapa saya kenapa saya tidak menangis? Dia katakan, "Wa qad ughliqa anni babun min abwabil jannah." Kenapa saya tidak menangis? Padahal satu pintu surga telah tertutup dariku. Jadi yani, kita berbakti kepada kedua orang tua merupakan jalan menuju surga. <tuh> Ikhwani wa akhwati fila rahimani wa rakumullah Penulis di sini Menurunkan beberapa ayat dan hadis-hadis Nabi SAW Yang dengannya kita paham dan mengerti tentang Hak orang tua yang sangat besar Di antaranya saya sebutkan satu Tentang ayat Allah SWT yang berkenaan Dengan hak orang tua Surat Al-Isra ayat 23 Allah Subhanahu wa taala berfirman وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا Allah berfirman dan rabb telah mewasiatkan telah memerintahkan <coughs> telah mewajibkan karena qada maknanya aujaba wasa wa amara sebagaimana tafsirnya telah uh, sampai kepada kita dari kaum salaf Rabbmu telah mewajibkan, telah mewasiatkan, telah memerintahkan. Allah ta'budu illa iya. Janganlah kalian beribadah kecuali kepadanya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata. Wabil walidai ini ihsana dan berbaktilah kepada kedua orang tua. Berbuat ihsan kepada kedua orang tua. Ayat yang mulia ini, Ikhwanul Filah, datang kepada kita dari Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa hak orang tua datang langsung setelah hak Allah Subhanahu wa taala. Lihat Allah berfirman wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah langsung wa bil ihsana. Kemudian kita perhatikan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi Dalam hadis-hadis Nabi dijelaskan bagaimana birrul walidain berbakti kepada kedua orang tua memiliki kedudukan yang sangat tinggi dalam Islam. Di antaranya yang pertama bahwa birrul walidain adalah min afdali wa habbil a'mali ila Allah ba'da ibadatillah. Bahwa birrul walidain berbakti kepada kedua orang tua ini merupakan seafdal-afdalnya amalan dan amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala setelah ibadatillah setelah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala hadisnya adalah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an kita perhatikan perkataan Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an beliau berkata sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi aiul amali ahabb ila Allah Saya pernah bertanya langsung kepada Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Wahai oh Rasul amal apa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala Abdullah bin Mas'ud bertanya kepada Rasulullah ingin tahu amal apa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kita lihat jawaban dari Nabi kita yang kita cintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berkata, As-salatu ala waktiha Salat pada waktunya Suma'ai Kemudian Abdullah bin Masud bertanya kembali Kemudian apa? Beliau menjawab Birrul walidain Berbakti kepada kedua orang tua Kultu Kemudian saya bertanya kembali Kata Abdullah bin Masud Thumma ay. Kemudian apa? Rasul menjawab al jihadu fi sabilillah. Berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita perhatikan hadis yang mulia ini ikhwani wa khawati fil rahimakumullah. Birrul walidain disebutkan dalam hadis yang mulia ini setelah beribadah kepada Allah. Dan sebelum berjihad fi sabilillah. Ini menunjukkan bahwa birrul walidain memiliki kedudukan yang sangat tinggi. Abdullah bin Mas'ud bertanya, "Ayyul amali ahabbu ila Allah?" Amal apa yang paling dicintai oleh Allah? Abdullah bin Mas'ud Rasul menjawab, "Pertama salat sesuai waktunya. Kemudian setelah itu apa wahai Rasul?" Kata Rasul, "Birrul walidain." berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian setelah itu kata Abdullah bin Mas'ud apa wahai Rasul? Kata Rasul berjihad fi sabilillah. Ini menunjukkan bahwa birrul walidain memiliki kedudukan yang sangat-sangat tinggi. Sangat tinggi sekali. Dan ini dikuatkan ikhwani fillah oleh hadis Abdullah bin Amr bin Al-As. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Beliau bercerita, Ja'a rajulun ila Nabiillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fasta'dhanahu fil jihad. Datanglah seseorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Nabiullah sallallahu alaihi wasallam dan orang ini minta izin untuk berjihad fi sabilillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, Ahayun walidak Apakah kedua orang tuamu masih hidup? Beliau menjawab Naam Qal Rasul berkata ma fajahid ma fajahid Berjihadlah Berbakti kepada kedua orang tuanya Kepada kedua orang tua anda Ini menunjukkan Ikhwanifillah Bahawa berbakti kepada kedua orang tua fardu ain bahkan melebihi, melebihi jihad Fisabilillah yang fardu kifayah dan ini dikuatkan kembali oleh hadis Abdullah bin Amr bin As juga dalam hadis yang sahih riwayat Muslim <coughs> beliau berkata Aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam datanglah seorang laki-laki menemui nabiullah sallallahu alaihi wasallam dan laki-laki ini berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ubayyuka ala al-hijrati wal jihad abtaghil ajra min Allah subhanallah dia berkata kepada Rasulullah SAW alaihi oh wahai Rasul saya membaiat Anda di atas hijrah dan jihad fi sabilillah aku mengharapkan pahala dari sisi Allah subhanahu wa taala kemudian Rasul bertanya Fahal min walidayka ahadun hayyun Apakah ada dari kedua orang tua anda yang masih hidup? Kata Rasulullah SAW. Satu dari kedua orang tua anda masih hidup. Dia menjawab, Naam, ya wahai Rasul. Bal kilahuma. Bahkan dua-duanya masih hidup. Qal, Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasul berkata, Fatabtaghil ajra minallah, Apakah anda betul-betul menginginkan pahala dari Allah? Ini pertanyaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kal dia berkata naam, ya. Kal <coughs> kita lihat bagaimana per perkataan Rasulullah Sallam. Kata Rasul, fardiy ila walidayka, faahsin suhbathu ma. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam malah memerintahkan sahabat ini kata untuk kembali. Rasul berkata farji' kembali. Kembalilah ila walidayka. Temui kedua orang tuamu. Fa ahsin suhbatahuma dan pergaulilah keduanya dengan baik. Subhanallah ikhwan fillah. Hadis ini menerangkan berbakti kepada kedua orang tua ini pahalanya besar. Bahkan kedudukannya melebihi jihad visabilillah, jihad yang fardu kifayah ya jadi kalau kita di antara kita ingin benar-benar mau jihad maka berjihad jihad di rumah kita masih ada tidak orang tua kita itu jihad besar jadi dari sini kita kita mengetahui tentang kesalahan sebagian orang atau sebagian kelompok yang saya dengar dari salah satu keluarga saya ya kelompok dia dengan bangganya meninggalkan ibunya yang sedang sakit di Banten waktu itu mereka pergi ke Cirebon kemudian bilang kepada salah satu dari penduduk sana dia katakan saya sedang berdakwah dan saya berdakwah ini betul-betul ingin pahala dari Allah. Padahal orang tua saya, ibu saya masih sakit atau ibu saya sedang sakit. Saya rela tinggalkan ibu saya yang sedang sakit untuk apa? Untuk berdakwah. La haula quwata illa billah. Ini sebuah kekeliruan besar. Ya. Okay. Sebuah kesalahan pertama dakwahnya tidak pakai ilmu justru dia yang butuh didakwahi yang kedua meninggalkan sesuatu yang lebih wajib berbakti kepada ibu adalah sesuatu yang paling wajib dia mengejar sesuatu yang kurang dan meninggalkan sesuatu yang sangat Allah wajibkan pada dirinya yang diberbakti kepada kedua orang tua Jihad saja ya khuani fillah. Kedudukannya di bawah berbakti kepada kedua orang tua dalam hadis ini. Ya. Ini merupakan hal yang keliru. Yang sungguh kita sangat sedih dan kecewa ada anak muda yang semangat ya, semangat keislaman tetapi tidak paham tentang din Islam itu sendiri. Ikhwani wa akhwati fila rahimani wa rahimakumullah Birul walidain Berbakti kepada kedua orang tua Ini merupakan ibadah yang besar Dan sababun liridallahi tabaraka wa ta'ala Merupakan sebab kita mendapatkan ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala Birul walidain kalau kita ingin mendapatkan rida Allah Subhanahu wa taala, maka birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. <coughs> Rasul yang mulia alaihi salatu wasalam bersabda dalam hadis yang sahih riwayat Al-Imamul Baihaqi dalam Syu'abul Iman, <coughs> Rasul berkata, "Ridha Rabb fi ridhal walidain wa sukhthuhu fi sukhthihima." Rida Rabb, rida Allah Subhanahu wa taala berada pada keridhaan kedua orang tua. Dan kemurkaan Allah, kemurkaannya juga berada pada kemurkaan kedua orang tua. Dari sini kita mengetahui ikhwan fillah bahwa birrul walidain jalan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua ingin mendapatkan keridhaannya. Maka di antara jalan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala adalah berbakti kepada kedua orang tua kita. Selanjutnya ikhwani wa akhwati fillah rahimani wa rakumullah, birrul walidain tariqun wa sababu dukhulil jannah. Birrul walidain berbakti kepada kedua orang tua merupakan jalan dan sebab masuknya ke seseorang ke dalam surga. Subhanallah. Jadi birrul walidain merupakan jalan dan sebab masuknya seseorang ke dalam e, surga. Rasul yang mulia alaihi salatu wasalam bersab dalam hadis yang sahih riwayat al-Imam Muslim Rasul berkata raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu kata Rasul celaka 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 dia Kemudian kilaman ya Rasulullah Siapa yang anda maksud itu wahai Rasulullah? Rasul menjawab, Man adraka walidayhi indahul kibar ahaduhuma awkilahuma thumma lam yadkhulil jannah. Dia adalah kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Orang yang menemui kedua orang tuanya Salah satunya atau kedua-duanya Yang orang tua itu dalam keadaan sepuh sudah tua tetapi tidak bisa masuk surga dengannya ini menunjukkan ikhwan fillah berbakti kepada kedua orang tua merupakan sebab masuknya kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu ulama kita ikhwan fillah lagi apapun lagi pentingnya apapun orang tua didahulukan kita tahu seorang ulama bernama Hayyah bin Suraih Aywah bin Surai ya ahadu aimmatil muslimin salah satu imam besar imam kaum muslimin lagi ngajar lagi anak-anak ngajar datang ibunya ibunya berkata kum ya haywa subhanallah imam imam besar ya dihormati oleh kaum muslimin tapi ketika ibunya datang ya haywa Bangkit, bangun, bangun. Apa perintah ibunya? Kata ibunya, fakir syair lidajad. Berikan gandum untuk ayam. Jadi suruh makan ayam. Ya, subhanallah. Apakah, apa yang dilakukan oleh beliau? Lihat, enggak ada gengsi. Dia langsung bangkit, bangun dan meninggalkan taklim dan ngasih ayam makan subhanallah. Perhatian ulama kepada kedua orang tua ya. Karena orang tua ini haknya setelah hak Allah Subhanahu wa ya taala. ini. Kita butuh pelajaran ini di saat di zaman sekarang yang banyak orang durhaka sama kedua orang tuanya. Dibuat nangis. Dibuat malu, dipermalukan di televisi. La haula wala quwata illa billah. Ya. Ndak berkah orang yang hidup durhaka sama kedua orang tuanya. Kita nanti lihat bagaimana kaum salaf ikhwani fillah mereka berbakti kepada kedua orang tua. Kita lihat Allah mewasiatkan kepada kita untuk berbakti kepada kedua orang tua. Dan para nabi alaihi musallatu wasallam di antara sifat yang paling menonjol, sifatnya para nabi semuanya rata-rata berbakti kepada kedua orang tuanya. Kalau kita baca Al-Qur'anul al Karim. Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, semua para nabi. Bahkan mereka berdoa untuk kedua orang tua. Ya, ini. Danikhwaniyah hak kedua orang tua kita sangat besar, sangat besar. Karena adanya kita di atas muka bumi ini, kita bisa makan, bisa minum, menikmati dunia, bisa jalan ke sana, bisa jalan kemari. Mata kita bisa melihat dunia. Itu sebab yang pertama karena siapa? Karena orang tua. Wujudnya kita sekarang ini itu adalah karena orang tua ba'dallah tentunya setelah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yeah. Oleh karena itu di hari ini di kesempatan ini di pelajaran ini kita harus paham tentang hak orang tua. Ada dua hak yang disebutkan di sini, kita akan sebutkan hak pertama dulu karena panjang. Hak kedua juga panjang. Hak yang pertama adalah musahabatul abna'i lil aba'i fi hadhihi dunya bil ma'ruf wad du'a lahumal wal hirsu ala nushihihima wa hidayatihim walau kana kafirin. Ini haknya. Singkatnya, hak yang pertama, hak orang tua kita, menggauli kedua orang tua dengan baik. Jadi menggauli kedua orang tua kita di dunia ini dengan baik, bil ma'ruf. Kalau kedua orang tua kita kafir, tetap harus menggauli keduanya dengan baik dan mendoakan keduanya agar mendapatkan hidayah dan terus membimbing mereka ke jalan hidayah. Jadi jangan ditinggalkan. Oleh karena itu salah merupakan kesalahan besar ketika ada seorang anak masuk Islam yang awalnya Kristen atau selain Islam ya non muslim kemudian gurunya memisahkan anak tersebut dari orang tuanya ini tidak, tidak benar ya kita lihat ikhwan fillah surat luqman ayat yang ke-14 dan ke-15 pedoman kita كنت بربكتيك بعدك دوى أورانتوها ولكن أورانتوها كافر الله سبحانه وتعالى بالفرمان ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير سبحان الله كذا الله dan kami telah wasiatkan kepada manusia agar berbakti kepada kedua orang tuanya ibunya yang telah mengandungnya dalam keadaan lemah dan terus bertambah lemah wahnan ala wahnin coba kita kalau perhatikan ibu kita yang hamil mengandung adik kita ketika kita besar ibu tandung kan kalau kita lagi ada di perut ibu kita nggak tahu kan itu tidurnya susah ya kan susah mesti diatur tidurnya kalau tengkurap bahaya susah belum melahirkannya susah tambah lemah tambah lemah tambah lemah dan melahirkannya ikhwani wa khawatifillah ini subhanallah sangat sakit sekali Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman Aniskurli setelah Allah katakan dan menyapihnya pada dua tahun. Kata Allah Aniskurli hendaklah engkau bersyukur kepadaku. Wali walidai dan berterima kasih kata Allah kepada kedua orang tuamu. Ilaiyal masir dan kepadakulah kalian dikembalikan. Kemudian Asyahid dari perbincangan kita adalah firman Allah selanjutnya Allah berfirman wa in jahadaka apabila kedua orang tua anda memaksa anda ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma memaksa anda untuk menyekutukanku dengan sesuatu yang anda tidak mengetahui ilmu tentangnya fala tuti'huma maka jangan taati keduanya Wasahibuhuma fid dunya ma'rufa kata Allah dan pergaulilah keduanya di dunia ini dengan baik. Wattabi' sabila man anaba ilai dan ikutilah jalannya orang yang kembali kepadaku. Humma ilayya marji'ukum kemudian kepada akulah kalian kembali. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun dan aku kabarkan kalian dengan apa yang pernah kalian kerjakan. Ikhwani fillah Ayat yang ke-15 sangat tegas menjelaskan kepada kita tetap berbakti kepada kedua orang tua walaupun orang tuanya kafir. Ayat ini turun <coughs> sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya. Ya, turun kepada seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Malik. atau saat bin Abi Waqas. Ya. Yeah. Beliau pernah bercerita, disebutkan di Ibnu Katsir cerita beliau. Kita perhatikan cerita beliau sangat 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 luar biasa dan sangat menarik. Beliau katakan, "Unzilat fiya hadhihi al-ayah. Ayat ini turun kepadaku." Kata beliau. Hal beliau berkata, "Kuntu rajulan barran bi ummi." Aku adalah seorang laki-laki yang berbakti kepada ibuku. Falamma aslamtu ketika aku masuk Islam, qalat ibuku berkata, "Ya Sa'ad, ma hadha alladhi arak? Qad ahdatsa la tad'anna dinak hadha aw la akulu wa la ashrab." Kita lihat, kita perhatikan Sa'ad bin Nabi Waqas berkata Ketika aku masuk Islam Ibuku berkata Wahai Sa'ad Apa yang aku lihat ini Engkau telah berbuat hal yang baru Tidaklah kau tinggalkan agama anda ini Atau kata ibunya Tinggalkanlah agama Islam eh, Agama anda ini Kalau tidak Saya tidak akan makan dan tidak akan minum mogok makan, mogok minum. Ya. Okay. Hatta amut, kemudian saya mati. Kata ibu, kata ibunya Sa'ad bin Mewakas. Fatu'ayyaru bi fayuqal ya qatila ummih. Sampai aku mati, kata ibunya. Kemudian anda dicela dengan sebab ini. Kemudian anda akan dikatakan oleh manusia Ya qatila ummi wahai orang yang membunuh ibunya. Hadirinnya Allah menjaga ya kan? Di zaman jahiliyah dulu walaupun zaman jahiliyah kata para, para ulama ada sifat-sifat kejahiliahan yang masih baik. Seperti karom ya. Karom ini dermawan. Ya. Orang jahiliyah walaupun jahiliyah ada sifat-sifat yang baik. Oleh karena itu Rasulullah SAW ya bersabda ini buaistu uh, buaistu liutami mama karimal akhlak aku diutus untuk menyempurnakan akhlak karena ada akhlak jahili yang masih baik di antaranya karom dermawan kalau ada tamu dimuliakan betul-betul dimuliakan ya kemudian keberanian mereka ya kemudian di antaranya berbakti kepada ibu sangat aib sekali di zaman itu laki-laki yang merdeka laki-laki yang merdeka itu uh, ber, berbuat buruk kepada kedua orang tuanya. Nah itu. Sehingga ibunya mengancam Saad bin Nabi Waqas dengan ancaman ini. Saya tidak akan makan, tidak akan minum sehingga saya mati. Kalau kemudian mati, Anda dicelak dengan ini. Ya qatila ummi, wahai pembunuh ibunya. sangat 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 berat sekali Sangat berat sekali bagi saat nabi waqas dan dari sini juga kita tahu ya bahwa kebiasaan mogok mogok itu seperti dari orang kafir mogok makan mogok minum mogok kerja mogok ngomong ini sunnahnya orang kafir ya kalau ke orang Islam makan aja ngapain mogok-mogok sampai berapa hari kan? Kita lihat. Bakul tu saat bin Abi Waqqas berkata, "La taf'ali ya ummah, fa inni la ad'u dini hadza li syai'." Jangan lakukan itu wahai ibuku. Aku tidak mungkin meninggalkan agamaku karena sebab apapun. Tak mungkin. Sangat, tapi berat sekali bagi Saad bin Nabi Wakos dua pilihan ini antara berbakti kepada ibunya dengan agama yang hak yang dia peluknya yang dia tahu ni hak dari sisi Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Ya. Kemudian dikisahkan oleh beliau, فَمَكَثَتْ يَوْمًا وَلَيْلَةً wa lailatan lam ta'kul ta fa asbahat qad jahadat. Famakatet yaman walailatan akhroh lam taakul, fa asbahat, qad jahadat. Famakatet yaman walailatan akhroh la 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 taakul, fa asbahat, qad istadha jahdah atau jahduha. Beliau berkata kesimpulannya tiga hari ibunya nggak makan tiga hari tiga malam di malam pertama nggak eh, di hari pertama nggak makan nggak minum kemudian pagi harinya jahadat, jahadat ini payah ibunya kepayahan al-jahad, bukan al-juhdu kalau dengan doma, al-juhdu kesungguhan bahasa Arab ini kalau beda fathah dengan doma, artinya beda al-juhdu kesungguhan kalau al-jahad payah ya. <tuh> di hari kedua juga seperti itu tidak makan, tidak minum di hari ketiga tidak makan, tidak minum sampai berat sekali Paya Ketika itu Maka Sa'ad bin Nabi Waqqas Mendatangi ibunya Dan berkata Ya ummah Wahai ibuku Ta'lamina wallahi Law kanat Law kanat Laki mi'atu nafsin kharajat nafsan Nafsan Dia subhanallah kata Sa'ad bin Abi Waqas Wahai ibuku, anti tahu demi Allah. Seandainya anti memiliki seratus nyawa. Kemudian keluar satu persatu dari tubuh anti. Mata roktu dini lishayin. Niscaya aku tidak akan pernah meninggalkan agamaku karena apapun. In fa in fakuli wa in syi'ti la ta'kuli. Kalau anti mau makan. Kalau anti enggak mau maka boleh tidak makan. Ibunya ketika lihat kesungguhan Sa'ad bin Abi kalah akhirnya. Akhirnya apa? Makan nih ibunya. Ibunya makan juga. Ya. Ini pelajaran yang luar biasa ikhwanifillah. Bagaimana pergaulan ber, e, atau bakti Sa'ad bin Abi kepada ibunya walaupun ibunya apa? kafir. Walaupun ibunya kafir. Dan inilah pelajaran yang sangat besar yang kita bisa ambil dari para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Allah berfirman wa jahadaka ala an tusyrika bima laysa lak bihi ilmun fala tuti'huma kalau kedua orang tua anda memaksa anda untuk menyekutukanku dengan sesuatu yang anda tidak memiliki ilmu tentangnya fala tuti'huma jangan taati keduanya tetapi kata Allah wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa tetapi pergauli keduanya dengan baik ya yeah. Contoh tentang bagaimana orang-orang yang baik itu berbakti kepada kedua orang tua ini banyak sekali khonifillah. Di Al-Qur'an, di Sunnah dan pelajaran kaum salaf. Eh? Para nabi contoh yang paling baik. Seperti yang saya katakan nabi-nabi itu memiliki sifat yang paling menonjol di antara sifatnya berbakti kepada kedua orang tua. Nabi Ibrahim misalkan, Bagaimana beliau berbicara dengan lemah lembut kepada bapaknya? Siapa nama bapaknya? Azar. Ya. Yang menyembah berhala. Seperti Allah sebutkan di surat Maryam ayat 41 sampai 47 <coughs> dengan kalimat ya abati. Panggilannya saja sangat indah. Ya. Allah berfirman kepada kepada Nabi Muhammad, "Wal qur fil kitabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya." Kisahkanlah wahai, Nabi, wahai Muhammad tentang Ibrahim dalam Al-Quran. Sesungguhnya Ibrahim itu Siddiqon Nabiya. Nabi yang Siddiq dan seorang Nabi yang benar. Kata Allah, إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِي Lihat. Ingatlah ketika Nabi Ibrahim berkata kepada bapaknya dengan panggilan yang sangat-sangat indah sekali. Ya abati, ini panggilan yang luar biasa akhi. Dalam ketika kita belajar nahu ya. Kalimat ya abati ini kalimat yang luar biasa. Sangat sopan. Ketika anak bicara kepada bapaknya dengan kalimat ya abati. Ya. Ya abati. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Wahai bapakku, kenapa Anda menyembah sesuatu yang tidak bisa mendengar, tidak bisa melihat dan sama sekali tidak bisa memberikan manfaat sedikit pun kepada anda. Ya abati kata Ibrahim, ini kotjaan min al ilmi malam ma yatik fatabi ahdika ahdi kasiratan sawiya. Wahai abapaku kata Ibrahim, lah datang kepadaku sebuah ilmu yang tidak datang kepada anda. Ikutilah aku, Niscaya aku akan bimbing engkau kepada jalan yang lurus. Kemudian terus bicara, ya abati, la ta'budi syaitan, inna syaitana kana lirrahmani asiyya. Wahai bapakku, jangan menyembah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu sangat durhaka sama ar-Rahman, Allah, zat yang maha pengasih, zat yang maha pemurah. Ya abati, kata Ibrahim, inni akhafu ayyamasaka azabu minna ar rahman fatakuna lisyaitani waliya. Wahai bapaku, kata Ibrahim, sesungguhnya aku sangat khawatir engkau ditimpa azab oleh Ar-Rahman. Dan sehingga fatakuna lisyaitani waliya, sehingga kau menjadi kawannya syaitan. Tapi kita lihat bagaimana jawaban dari bapaknya. Kata bapaknya, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Apakah anda ini benci terhadap sesembahan-sesembahan kuah Ibrahim? kata dia <coughs> La illam tantahi la arjumanaka wahjurni maliya Kalau tidak diam niscaya <coughs> Di aku akan rajam kamu dan tinggalkan aku beberapa lama Ibrahim marah? Tidak. Ibrahim malah mengeluarkan ucapan yang luar biasa. Kata Ibrahim, "Ala salamun alaik keselamatan atasmu." Ta Astaghfiru lakar rabbi kata dia aku akan mintakan istighfar ampun untuk untukmu eh, dari robku ini ketika belum datang larangan dan ketika Nabi Ibrahim belum tahu Bahawa tidak boleh minta ampun kepada bapaknya yang kafir ya nah ini baik uh, sudah kedengaran azan ikhwan fillah insyaallah kita lanjutkan ada solat isya ya. E, contoh dari kaum salaf bagaimana mereka berbakti kepada orang tuanya walaupun kafir. Dan insya Taala pekan depan kita akan bahas tentang contoh-contoh kaum salaf bagaimana berbakti kepada kedua orang tua dan hak-hak orang tua yang lain. Allahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khani wa akhwati fillah rahimani wa rahimkumullah Kita lanjutkan Pembahasan kita tentang Hak al-aba al-abna Hak yang pertama Adalah Wajib bagi Anak-anak Atau kita semua Untuk Menggauli Kedua orang tua kita dengan Baik walaupun kafir walaupun non muslim di sini muallif menurunkan sebuah hadis yang ada dalam sahih muslim berkenaan tentang cerita Abu Hurairah bersama ibunya suatu saat Abu Hurairah berkata kuntu ad'u ummi ila al-islam aku pernah berdakwah mengajak ibuku masuk Islam wa hiya musyrikatun dan dia musyrik pada autu hayyuman fa asma'atni fi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma akrah suatu hari aku mengajaknya aku mendakwahinya untuk masuk Islam ternyata dia mencela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperdengarkan ucapan yang aku tidak sukai. Fa'atai itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana abki. Maka aku pun mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menangis. Qultu aku berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni kuntu ad'u ummi ila al-islami fata'aba 'alayya fad'altuha al-yawm Fa'asma'atni fika ma'akrah Wahai Rasulullah Aku mendakwahi ibuku untuk masuk Islam Dia enggan Dan pada hari ini Aku mendakwahinya Dan ternyata dia mencela engkau Menyebut tentang engkau dengan sesuatu yang aku tidak suka Fad'ullaha ayyah dia umma Abi rayrata Ya Rasul, Berdoalah kepada Allah agar Allah berikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Jadi di sini Abu Hurairah ikhwani fillah minta kepada Rasul agar mendoakan ibunya untuk masuk Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, Allahumma hdi umma Abi Hurairah. Ya Allah berikanlah hidayah kepada ibunya Abu Hurairah Fa kharajtu mustabshiran bi da'wati nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam Maka aku, aku pun keluar aku mustabshir Artinya senang membawa kabar gembira dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang dengan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ibuku Falamma jiitu dia kembali ke rumahnya ini. Ketika aku datang, fasirtu ilal bab fa idza huwa mujaf. Aku datang ke rumah, ternyata pintunya terbuka sedikit. Fa sami'atu ummi khashafa qadami dan ibuku fa sami'at ummi khashafa qadami dan ibuku mendengar langkah kakiku. Fa dari dalam rumah ibunya berkata, "Maka anak ya Abu Hurairah. Tunggu di tempatmu wahai Abu Hurairah." Wa sami'tu khadkhadat al-ma', kata Abu Hurairah dan aku pun mendengar gemericiknya air. Qal Abu Hurairah berkata, "Faqtasalat wa labisat dir'aha wa ajalat an khimariha." Ternyata ibunya mandi. Pakai pakaian kemudian pakai kerudung. Fafatahatil bab pintunya dibuka oleh ibunya. Kemudian qalat ibunya berkata, "Ya Aba Hurairah, wahai Abu Hurairah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Wahai Abu Hurairah, aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah kecuali Allah dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hamba-Nya dan rasul-Nya.

Tadi menangis karena sedih, sekarang nangis bahagia. Subhanallah. Kultu ya Rasulullah, abshir. Faqad istajab Allah da'wataka wa hada umma Abi Hurairah. Wahai Rasulullah, kata Abu Hurairah, abshir. Ada kabar gembira. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menerima dan mengabulkan doa Anda. Dan Allah telah memberikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Fahamidallaha wa athna alaihi wa qala khaira. Maka Rasul pun memuji nama Allah Subhanahu wa taala, menyanjungnya dan berkata dengan perkataan yang baik. Anallah ikhwani fillah. Kita bisa ambil pelajaran dari hadis yang mulia ini bagaimana baktinya Abu Hurairah kepada ibunya. Walaupun ibunya ini kafir musyrikah. Ya. Ya. Ketika mendakwahi ibunya dengan lemah lembut, bukannya diterima, malah ibunya mencela kekasihnya Abu Hurairah yakni Rasulullah SAW. Dilema dalam diri Abu Hurairah sangat dilema. Antara memilih Rasul dan memilih ibunya. Kedua-duanya dicintai oleh Abu Hurairah datang ke Rasul nangis menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh ibunya ketika mencela Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan lihat di sini ikhwan fillah juga keutamaan doa. Jangan sampai kita lupa dengan doa. Mana Rasul Abu Hurairah tidak menyia-nyiakan kesempatan berjumpa dengan Rasul untuk minta doa dan Rasul berdoa kepada Allah agar memberikan hidayah kepada Abu Hurairah kepada ibunya Abu Hurairah terus masuk Islam. Allah ijabahi doanya. Dan sekali lagi, ini menunjukkan tentang bakti yang sangat besar, bakti anak kepada ibunya, bakti anak kepada orang tuanya, bakti sahabat yang mulia Abu Hurairah kepada ibunya. Terakhir ikhwani fillah, ada sebuah hadis yang di tulis oleh Al Imam Bukhari dalam sahihnya juga Imam Muslim dalam sahihnya dari Asma binti Abi Bakar radhiyallahu an radhiyallahu anhuma dia pernah berkata qadimat alayya ummi wa hiya musyrikaton fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasalam ibuku datang menemuiku di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam dan dia masih musyrik atau dan dia musyrik fastai fastaftaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam maka aku pun minta fatwa dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qultu saya berkata kepada Rasul qodimat alayya ummi wa hiya raghibatun ay tamiatun fi ma indi tasalunil birra wal ihsana ilaiha afa asilu ummi afa asilu ummi kata asma binti abi bakar wahai rasul ibuku datang menemuiku dan dia merindukanku rindu agar aku berbuat baik kepadanya berbuat bir dan ihsan berbakti kepadanya apakah boleh saya menyambungnya apa jawab Rasul sallallahu alaihi wasallam kata Rasul, "Na'am, sili ummak." Ya. Sambunglah ibumu. Dan di sini sahih riwayat al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Ini pun ikhwani wa akhwati fillah menunjukkan bahawa bolehnya bahkan dianjurkan ya, berbakti kepada kedua orang tua walaupun kafir, musyrik. Boleh? bersilaturahim kepada kedua orang tua walaupun kedua orang tua masih musyrik, masih kafir, non muslim. Bagaimana Asma binti Abu Bakar meminta fatwa dari Rasulullah SAW dan kata Rasul sili ummak, sili ummak, sili ummaki, sambunglah ibumu. Berbeda dengan fatwanya sebagian takfiriin, ya, yang ketika ada orang masuk Islam, dah enggak boleh kumpul lagi sama bapak sama ibu, dah putus, putus hubungan. Ya, ini tidak benar. Boleh kita bersilaturahim dengan bapak atau ibu yang masih kafir, bahkan dengan itu mudah-mudahan mereka masuk Islam. Ya. Inilah ikhwani wa khawatifillah rahimah yang bisa saya sampaikan mudah-mudahan bermanfaat dan insyaallah taala kita akan bahas tentang hak berikutnya dari pelajaran yang ketujuh ini hak yang besar dari hak orang tua kita yang insyaallah taala sangat bermanfaat untuk kita semua di zaman yang sekali lagi banyak orang tua yang mengeluh banyak orang tua yang sakit hati Banyak orang tua yang menangis akan tingkah laku dari anak-anaknya yang durhaka. Dari perkataannya yang kasar, dari perbuatannya, dari tidak ada perhatiannya kepada kedua orang tua. Ini saja barangkali yang bisa anda sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ada pertanyaan masih ada waktu sedikit. Kita buka tanya jawab. Kayak eh, kertas lebih bagus. Ya. Barakallahu fiqh. Ustaz, jika seorang anak tanpa sadar dia suka menyuruh orang tuanya, seperti dia menyuruh uh, anaknya, seperti dia menyuruh kepada anaknya, atau orang yang bawah kekuasaannya. Naudzubillah. Angkat tetapi orang tuanya rida, apakah dia termasuk anak durhaka dan Allah murka kepadanya dan juga orang tuanya karena bukankah seharusnya orang tuanya menasihati Anaknya yang seperti itu, ya, yeah. tidak boleh bagi seorang anak nyuruh nyuruh orang tuanya. Bahkan, Alaihulloh, ya, yeah, orang tuanya dijadikan seperti pembantu, walau Alaihulloh, nyuruh masak, ya, yeah, nyuruh uh, cuci piring, nyuruh bersihin rumah, merapiin kamar nyapu kemudian mengunci pintu di malam hari ini tidak layak bagi anak semacam ini dan ini durhaka kepada kedua orang tua ya okay. orang tua itu disanjung, diangkat. Nanti kita lihat bagaimana ikhwan filah kaum salaf kaum salaf dalam berbakti kepada kedua orang tua. Lihat okay. sampai jalan di depannya orang tua saja itu mereka tidak ada yang berani Kecuali kata ulama, kalau berjalannya itu untuk ngambil duri. Lihat, ya, saking saking hormatnya kepada kedua orang tua. Ada kaum salaf yang berjalan di depan orang tuanya, ini untuk ibu, ini untuk ayah, ini untuk ibu, ini untuk ayah. Jadi durinya dia ambilin. Kalau kena duri, dia kena duri duluan. Bahkan subhanallah ada <coughs> yang bernama Kahmas Al-Abid. Orang salaf, di rumahnya masuk ular dia lihat ibunya langsung dikejar ular itu ular cepat masuk ke lubang di lubang rumahnya tanpa ragu dan dengan beraninya dia ambil itu ular dia kan di lubang dia tahu dia ambil ya sudah diambil dan dia kena ular itu dia apa saya tidak mau ibuku disengat ular biar saya yang kesengat ular seperti itunya pengorbanan Yang luar biasa dari kaum Salaf. Dia ya, berbakti kepada kedua orang tua. Insyaallah taala kita akan baca kisah-kisah mereka yang sangat menakjubkan. Bagaimana bakti mereka kepada kedua orang tua? Orang tua kita telah melahirkan kita. Jangan sampai dulu nyusahin, kita nyusahin orang tua kan? Orang tua telah mengandung kita 9 bulan. Ya. Kemudian lihat kata Allah wahnan ala wahnin. Hamalat hu wahnan ala wahnin. Dikandung dalam keadaan susah, dalam keadaan lemah, di atas kelemahan. Semakin lemah. Semakin lemah. Dari awal saja sudah mual-mual. Terus tambah perutnya besar, tambah perutnya besar, tambah susah. Jalannya pun lemah, susah. Diajak lari, enggak bisa lari. Karena bawa antum. Dan betul-betul hati-hati jaganya. Bawa kita semua. tidur pun diatur. Kemudian ketika lahir sangat susah, sangat sakit, sangat sakit. Ya. Kemudian tidurnya pun kurang. Dan dia berani rela mati untuk anak itu. Daripada anak mati, lebih baik saya mati kan gitu. Orang tua banyak seperti itu. Daripada anak saya enggak makan, saya rela enggak, rela enggak makan. Banyak orang tua seperti ini. Tapi kebanyakan subhanallah kita tidak ingat masalah ini. Lupa dengan orang tua. Ya. Okay. Dan nyusahkan tahunan nyusahkan. Tahunan. Dari lahir sampai kuliah. Nyusahkan orang tua. Terus ketika nikah, mesti nyusahkan. Ketika punya cucu kita, mesti nyusahkan. Nah, nah, ini. Di pelajaran ini, mudah-mudahan bisa kita ambil pelajarannya bahwa orang tua ini adalah haknya sangat tinggi. Haknya sangat tinggi. Datang setelah haknya Allah. Lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qadara rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Dan Rabbmu telah mewajibkan, telah memerintahkan dan mewasiatkan. Ini kata kaum salaf. Jangan menyembah kecuali kepada Allah dan berbuat baktilah kepada kedua orang tua. Lihat bagaimana ketika Abdullah bin Mas'ud tadi bertanya kepada Rasul SAW, Wahai oh Rasulullah, ayyul amali ahabu ilallah, amal apa yang lebih dicintai oleh Allah? Kata Rasul, as-salatu ala waktiha. Salat di atas ses sesuai dengan waktunya. Tumma ay, kemudian apa ya Rasul? Durul walidain. Kemudian apa ya Rasul? Kemudian jihad fisabilillah. Bagaimana jihad saja kalah dengan bakti kepada kedua orang tua? Jihad kan ikhwani fillah. Jihad itu amalan yang besar, pahalanya surga. Karena apa? Kita perang entah bawa pedang atau apa, musuh di hadapan, kita siap dengan berbagai macam hal. Tinggalkan istri, tinggalkan anak, tinggalkan harta dan kita siap sakit di medan juang. Bukan sejam dua jam, bukan sehari dua hari, bahkan bulanan. Bisa ketika bertempur sama musuh. Ya, dan kita tahan itu sakit-sakit, sakit dan siap ditebas pedang, jihad. Tapi itu semua di bawah birul walidain. Jangan antum bayangkan, itu semua di bawah birul walidain. Birul walidain di atas jihad fisa yang fardhu kifayah. Kata Rasul Fafihi ma Fajahit. Kata Rasul ketika ada orang yang datang, ya ingin berjihad. Kata Rasul, ahayun walidak, apakah kedua orang tua masih hidup? Ya. Kata Rasul, fafihi mafajahid. Fafihi mafajahid. Maka berjihadlah. Ini lihat, Rasul kalimat, menggunakan kalimat jihad. Karena memang bukan sesuatu yang ringan. Apalagi kita menjumpai orang tua yang sudah tua. Kadang-kadang pikun. -kadang ya. Kadang-kadang kalimatnya susah didengar. Kan itu. Coba antum bayangkan gimana rasanya antum kita semua ketika sudah tua kita butuh sama anak-anak kita ingat al jaza'u min jin sila amal bahwa balasan tergantung dari amalnya ketika orang bakti sama kedua orang tua maka dia akan bakti kepada anak-anak kita bakti sama orang tua ya. ini yang perlu kita perhatikan di jihad Ya Jangan sampai orang tua kita disuruh-suruh. Adapun orang tua, yang mana mungkin nasihati? Orang tua itu senang bantu siapa? Bantu anaknya senang. Jangan kan batu. Nyawanya pun siap untuk dikorbankan untuk anak. Itu orang tua kita. Ya. Oleh karena itu kita yang harus sadar diri. Sadar diri bahwa orang tua kita itu harus kita bakti bukan karena siapa-siapa bakti karena Allah Subhanahu wa taala. Orang yang durhaka, itu anaknya durhaka lagi. Saya pernah sampaikan, saya pernah waktu kuliah dengar ceramah orang Saudi ceramah. Itu ada seorang anak bawa ayahnya. Bawa anaknya sudah gede, badannya kuat, tegap. Ayahnya dibawa dibawa ke padang pasir. Anaknya bawa bawa sebilah pisau golok. Apa kata ayahnya? Apa yang anda ingin lakukan oleh anakku? Kata anaknya, saya ingin membunuh anda. Ini uridu an azbahak. Saya ingin sembelih anda. Mesti, mesti katanya. Dia tahu, anak mesti sembelih anda. Terus kata bapaknya, In kunta labudda fa'ilan, fa'adbahni e, fitil sahra. kalau Anda mesti sembelih saya, sembelih saya di ujung sana, di sana. Kan gitu. Terus kata anaknya itu, "Kenapa mesti saya sembelih di sana? Apa mudaratnya sembelih di sini atau sembelih di sana? Ayahmu di sembelih." Apa kata ayahnya? "Laqad abi hunak." Karena dulu di sana saya telah menyembelih bapak saya. Jadi, aljazaa' min jinsil amal. Ini kisah nyata. Dia ya, Anaknya mau nyembelih dia, karena bapaknya sudah nyembelih bapaknya juga yeah. di sana. Ya. Di ikhwan yakhatifillah, kalau kita berbakti kepada anak orang tua, maka anak-anak akan berbakti kepada kita semua. Tapi sebaliknya kalau hukuk walidain maka al aljazaa'u min jinsil amalin. Insyaallah akan kita bahas masalah ini juga. Ya. Yeah. Karena waktunya sudah lebih dari jam 8. Kita akhiri mudah-mudahan sedikit bermanfaat ya. Kita akhiri subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.